Kardom don marli pini nila ko puthot ran thla nang litum kelang bom mate ka chinghon channel Karbi 2.0 along lapen aprang si kadu kawe la nili video kelang ara du an pastami nili hin pen Kardom pajiriglo Kardom lapen non la nili channel la Karbi 2.0 along si Akimi lang nang litum kelang bom Akimi not ben do pulote subscribe kelang pole subscribe pon idatha lapen ladung head belar jan tu duil adakta berpon idatha lala polte munon phini le rason kapre kapre ka video le upload stamina le tum mobile long notification le da prang ya phan lapen pader depin ben la video bang cheng pon lonang stame na le tum la ning hang tum bang ke jogdun tame stame la information mate la so video ne nili asap so let hoilo kiwan bangke stame non mars actor ikanta apor bang edolang taring si anta lasi ning hang tum jogdun non la kilong long le bang mu afita lam lo stame try dun tame nali tum ning hang atum lasi pada depin penali tum la video bang ki cheng pen ki jut an langoy la lopulte thethini vet details sai huis tame nali tum chini ikpo la pen la kai ki son la intro bang lang pon jog jedet penali tum la intro bang sab so lang igo la pen video le cheng pon fit lo nang tangte intro lang igon lapen lang nalitum ta la so details laing polta la so a video la description long nalitum la link long po odak pen nalitum ber ik pheno lapen nalitum ta lang dam ik me po mate check dam thek po la sidak nalitum athing no dak ta tokpon iglo Karbi ang long requirement 2022 40 vacancy under NHM NHM along pen nalito dak 40 post do la sidak dakanalitum thek ponlong po la district health society pen DHS Karbi Anglong difu la se dag last date bange 01 mochik lo an January February March 1 tarik an se dag last date la pen district health society DHS Karbi Anglong has released and the advertisement the requirement of 40 MO MBBS la pen part time NUHM long lapen laboratory long lapen technician staff nurse lapen ANM latum dak vacancy do lasi interested ning hang atum nalitum men jogdon iktame lai hui long lasi lapen details bang dak nalitum la video skip kipin pen nalitum dak nang lang don ikbamon nili dak details pen ing son ni bang na than pon ikpon nalitum phan lapen dak first number 1 long nalitum dak lang damlo pula dak MO part time NUHM number of post dak insido 1 do lasi education qualification dak MBBS degree nahi lapen recognized medical college pen ke pass nahi kalite Assam medical council la hui long pen ki untang tum nahi lapen dak age limit bangke up to 62 years and do lapen pay bangke dak per month bangke 20,000 lapen dak bangke nalitum laing si post do lapen next post bangke la number 2 nalitum dak thek pon long po la laboratory technician long nalitum dak thek pon long ikpo le dak abernapik lang ikpo dak le post bangke dak nalitum thek pon long po dak hini do apen dak lang damlo pulte education qualification nalitum dak laboratory technician degree diploma course nalitum en nahi mate ki untang nahi lapen Sankardab lahai university pen ke pass atam nahi nase dak age limit pula dak up to 43 years an lapen dak pay bangla per month dak 16,500 an lapen dak number 3 ba nani tum dak thek ponlang po staff mate nurse latum dak post do 29 an post do dak ladak nali tum thek ponlang ikpo dak 29 post do lapen dak education qualification BSc nursing GHM course par ke pass tum nahi lapen nursing school hai hui long ki untang latum nahi lapen dak age limit bangke dak 43 years ando lapen dak per month dak bangke pay bangke nalitum 18,000 thek pon 18,000 an long poni lapen dak number 4 bangke nalitum ANM la long le nalitum dak it post do lasi dak bangki naing bangke education qualification lang damlo pula nalitum ANM course ke pass tang tum naing lapen must be registered under Assam nurse lahai hui long kachar le tang tum naing lapen
basic lapen computer knowledge ta sabse du nei pusida ke tok lasi ening hang tum la daka jogdon tame amen bangke dak age limit bangena ni tum dak 43 years under lapen dak monthly bangke nani tum dak 16500 anloi lasi lapen next bangke nani tum koson si planning ma pulute dak tok lo application is the prescribed from standard application form nang policy lahai hui photo nang po nang li tum dak attested photocopy nang po lapen mark sheet lapen certificate hai hui lapen dak registration certificate lapen extra entry listes photograph hai hui nang po lapen submit dam ning bangke ki jogdun ne ki jogdam ning adim bangke nang ki jog ning tarik mate la bangke nani tum dak thek molang po 1st March 2022 last speed post pen nang le tum dak post ame la pen dak adim bangke nang le tum dak thek molang po ko sodim sinang le tum jogdam ning ma the joint director of health service cum member secretary district health society NHM PO district Karbi pin 782460 la sodim sinang le tum bang ki jogdam nang po la pen envelope pen nang le tum lahai hui dak toklo nililan details mandak pure pipe po las nalitum langdam igdet no lapen important dates of Karbi vacancy la starting date bang nalitum dak thek ponlong po starting date bang parni simulam pen start la lasi parni simulam nilita dak video bang punai ne dala lasi asap so let hoilo just ami dak upward bang do lang nalitum jogdun tamen lapen last date dak nalitum thek ponlong po 01/03/2022 lapen application form bang kenang litum so video description nang ta long poni la jong se adak pe long le pel la so link la so website link bang kenang litum adak video description long la pen la so website link long dam de aphin litum la aber scroll down lo tenang litum dak thek pon long po la application form la so dim pen nang litum click here no dak nang litum dak click here po dim ber pon iklo tenang litum athing nu la sona page chikuli pola sinda standard form la ni tum dak pen download ikmelo la si form bang dak pen la download ikta melo na litum ko sodim sna litum dak jogdoni mal hai hui dak form details sai hui long thai po la pen dak bangkel anchol stamin ni nang litum han si advertisement akon am piklang thupo asap dak video paching ton po la pen nili advertisement hai hui bana piklang pon ikmana litum pan la pen nang le tum dak la advertisement per thek pon long po advertisement alata la sidak office of the district program nang le tum dak pore ponon dak pen details hai huita dak dolong sonsoni la si dak mo mate MBBS dak post bang ke nang le tum dak thek pon long po 1 do la pen per month salary hai huita dak tok mon thailo the pen the number 2 bang laboratory technician nong hini do post lapen next bang kenali tum dak ako number 3 staff nurse bang 29 an post do lapen ANM bang dak it a post do lasinali tum ning hang tum dak jog do no lapen education qualification tanali tum lapo kong tok thailam pen nili nang thanat ning no dakta lapen dak nali tum thek ponong po dak Karbi long difu the telephone number la email hai hui ta dak do thailo lapen date difu 21 ani sila publish lo la so advertisement da nali tum thek molong po la sining hang tum jogdun tame la penali tum la eng sonsoni details ba la so video kilang penali tum chini puta hailo la si chini nilang polo tenali tum la so video description long la link dui ho so link long dam penali tum da details hai hui lang dam iktame mate pore dam iktame la pen form hai hui tenali tum la so video description long link dui dak pen la download pono la si ning hang tum bangke jogdun po pusi ning chithelo la si non mane la so video bangke lan piding red lo la si Karbi 2.0 la channel jong sinale tum kilang bom Akimi lang polte la subscribe bang tin ne pin subscribe ikha la pen la bell arjan ta ber pono la polte mo notification na le da prang fan lo la se pinia video lang bang ka la anchot lo la pen video na le tum share ikha inat bahini tum ta pachini nang tangte kaduka veta do me thak me nilen pen